Tupung kha tini kisa. Tam bajai no khunu ya blasa. Nogo no ble. Ya ha chido, o ha. Tam norok samung khailaiya diba, chuak nwngnai tonglaio. Are tini samung dipsa si. Aboro nungna nungna logi sanlai ko ba, tuble pheke tamo. To bajai da mui song mui kisa rwphaina ba suno. Mui se kwrwi kha bwlasa mwnai. Tamni mui na, chuak se kwtwi. Bwsa bakdi. Do kabrok phai ta ko. Da ko. Nogo berma somsa kwrwi. O mangni de tong se phungo kisa mo jeng khai chalai ko pai khe ta. Rang rong kwrwi bazar bwrwma ma thangsi ba. Nangya, nangya. Da. He. Bukchan lai bwla hwno. Do hwnkhe baksi wano. Bakdi. Bak da ko. Ibo khe glap le. Norok phain phaimarok sumui twi kiri rok. Tamjani haini su. Nangya dara, kwswk kwrwi khe tam khaisina ba. O rangno kaisa khachigi selama tei khe khachigi ekdom bwskango bwskango. Norok hakhe mangso ang tong khe buphuru rang puisa rok khatinai. Tabuk sikla tong sini rang khati narwkdi. Ulo bihik bwsa wngkha khe rang khati mangwla. Chini kwpal haino tongano ulo. Kaijak borjagwi haino wngmani bachwi ta sikla jorao tongthok tong nango. Tongthok tongnani nukgam ta. Bwswk tongthok tong. Omono 2-3 lakh soro rang kwmajak makha chakhamu. Niji hajira khai se thik mote rang dai khati tonmaya kwlaijak mana kho. Hingke kubui no nwng o 2-3 lakh kwlaijak mankha tang khaini cha. Ha? Bike pai khamo ta hwno KTM. Tai khe? Bwrwi wnglo khichlang kuchuk nai kari khamu. Tai ang niji sajwk sajwk brand sara kamchwlwi chuchung bwla khamla sa juta wngdi, suit wngdi, kamchwlwi wngdi, joto no brand mas na khama. A brand to tonglak saisi brand khai thangano. Chinta khaino. Chwnglai sikla jora bwlwi muchung ta. Abon ta. Nwng khe tam khai khamsa chamai? Ho ma, ang de, ani kwbangma ma chungjak se. Bwkha o mai tongkha khe. Bo juta dam no bwswk khamo pumani. 2000 o. Hwnkhe Levi's ni khe suit. Amo 2000 no. Hwnkhe tai rangchak dam khe? O ma, am khe sanjwk kok khe 30-40 hajar. Hwnkhe kisa sori gwnang bang le, Royal Enfield chal khama, borom, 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 kwbang para o khwnanai jat. Jemon ang thangkha no, sida pathor thangkha, phona thangkha hinwi hwnjak nang di. Hwnkhe nini tola hwnkhe ang bo KTM bai prrrr, prrrr, prrrr khe hajak. Ao, chai phari. Jai tini hwnkhe nong mo kok ulta pulta. Punta ensin litok dise be. Bo maindar jaga ni abo aswk emang rok nugwi tong phuta. Tong khe pura ang bo pai khimai te. Mwtai rok bagwi norok mai khaya kok de buji khana. Nang sini Royal Enfield bai bwrwi khira. Tira kwe wan sum ulta pulta. Do hwnkhe dai la. A noka twi kok ulta sari. Ako khana di example nini tong thang khe nokha tam khakyam cha do. Ama tamo tom tom pai chalok mo 2 lakh ni 3 lakh de khaimano, 3 lakh 6 lakh de khaimano, 6 lakh ni 12 lakh de khaimano, 12 ni 24 de khaimano. Tom tom si pai chalok tom tom dam de. Era ama chalai rok. Sabo dam na dike tom tom chang ne, tom tom chang na puhai. Da, rang tong khe, abtwi dam. Nang koita nang eko dam nai ni. Mo twi tom tom sing sikla borok chalok khe, sino bwrwi rok hamjakno ba. Amta. Rang tong khe bo twi bwrwi hamjakya. Laini bachari nai mano. Nai song kok sai tong. Pogwi saka samni tabuk. Nini no di. Nong wan song kaisa. Wan na jakhang. Nung khna lang tak tang tong no ta. Tini nor hapam se nor kun mui bai nakha khari makha. Nakha tam khari makha. Mui giri sa khini sar manung nale. Mui bachino bosori gane kangsa sri meya. Ang bo tona muchungo, wa kheno norok hai gurna muchung, norok hai tongthok tong, gwnang bui hai kheno tong muchung, gari gura chalogwi. Tangwi maya, agi khasiya bo, agi khasiya mum hai ano nugwi tong bwkha, bwkha mum hai. Bwkha phati thano ya agi kok rwng tongma. Ang agi om hai khe khasi kha ni basi tabuk om hai dang hamu. Buini bihik bwsa naidi. Kwchwng kwchwng milik milik. Ri kaham chum kaham. Ang rida mankha. Nor nukhu nangle mon mokol bwskang bai. Nong mokol kolmi nu nukha. Rida mankha ang. Tamni bagwi. O phona agi khasiya. Oi, wngkha da, wngkha, wngkha, nwng pheka. Bo phe pheka no kam nai loi sing he uga. Oi, basai, dara no muthuri chiri sing thaka. Namo kok sajak bai khe khar bai khe ta. Phari thusi di. Jera rok bai nangma kok san saimaya. Jago thudi sini si. O boyes gwnang, bihik bwsa gwnang rok bai je chuwak nwngwi aram na nang du. Khuringnwi se no khuringnwi. O khuringnwi nwngmai bai bo tamo aswk dukhu nangjak kha hwno. Maya mankha chuwak nwng burung burung bo bai. Bini o family ni problem no mamang twi kok khwna nango. Tai se kisa nwng bai tamni kap kap hwno bo. Ang kha aram nangjak ya, kapsa kapnwi nang phuru khana palang tongma se. Yang bo nang ya jido. Chwngno nwng burung burung lecture mang rw, lecture mang rw. O bini o lecture no khwnana akai suka ta le ang. Chwng sikla borok bai ji kok sadi ta, bini kok khlai chwng tam khaimana hano. Hai hinwi to chuwak nwng ta. Tu, kai nwng liya babai. Bini dukhu kok khwnana bagwi je chwng chuwak nwng bo. Hai ta. Oh, kubui kubui no tabuk no hothat chabai sino 2-3 lakh se khlaijak man rwkha ba. Ber beti naharwi, black dog naharwi, pun bahan, mangso karo kuti bahan naharwi. Tha, nwng naikha mo sino. Ah, sino pera se pera, tam thok ba, ah, sin swlak re. Thu, thu, tamo hajing chi, swlak mar sible pera, nini ang bo nugui thoi sible. O nini kok sama jaga na ang tep kangwi tong su du. Amo no. A, daila no kisa nwng haimani ama bokhor sadrop sing siu. Tei kisa kharna ba tongkha ke. Ah, mo tini tongkha ta. Ge khardi. Rang kwrwi khebla se andro. Nini to tongkho. Ano kwrwi. Nokolo tongna lasa. Aw tongo. Hingke ke nokon khardi ta. Aw theng sanam sawi nai chanam su thangla ang bo. Ni tha ko. Nono bak bahan pai nai. Ta ki kai wasin no chok bang nai kharan. Chit chit klai tongma chok. Hari. Hingke chamai khna gare. Chwngbo samungo thangmali ya khe ba, thoma bwswng ler thangkha. Ei, men swrai yang tongkha kisa. Nwng ma nwng bak bahan keji kaisa pai, nono ang chuba khar khang khe ba. Nwng tini khar sijak kisa, tam hwn. Rang kwrwi bwlwi chamwi anro, tini khoksa pan kwrwi kha. Mitho, nini pukhiri phano aram rwdi. Ang pukhiri da? Jal kwrwi, jal, jal, romna phano. Are, nini cham pathor tong bwle. Jal ni bagwi tamo na di, himdi, dal na no na halai nw. Ako mangni baraya chamai jo. Da ko hinang himna ba. Himdi. Mangni baraya do, mangni rom lanyai. Nang himna ba. Nang ani mangsa ma khe? Are, omle desi nang kwtang bujiya wngkha ba. Ba, mangso keji kaisa tai chuwak botol sano kharma khe. Omtiya, babu lo jal bui. Tei ano yang khe ano hwnai. Samiya. Si himdi maktham, khub jori maktham sim puno. Romon ta. Mangni chamai mangni. Maktham himdi. Tu mangni chamai nang kwtang bujiya. Rako himdi, himdi, himdi tho. Dalo. O dala. Oh. Nini tar nok kwrwi bwle mwnai samungo se thango. Norok thang le diba? O thangma le bajai. O miya nwng lai bokhorok pailai le bwla hwnkhe tini bajama ler thang samung swlap liya ta hwno. Oh. Hwnkhe obo se bajai. O chamai no aro mui chari gwnang pukhiri ni. O chwrai rok khasiya rok hai bai jino. Haino a char di char di nini pukhiri ni jal suka. Omo jal na paina haima se nini ro. Tai se bachai miya andro miya keji kaisa bak bahan chajak bwla. Ang magano chayo. Hwnkhe tini ban ma char sinai cha. Dada ko tonglai khe dikhe. To. Hi. Hwnkhe ba mang khe mang ni se rohor di ta. Do, dal, dipor karwi hai khe bono an pukhir phajin ri hori. Bini yago ri howano. Ri rohoran. Aw. Ri. Tu chamai ang bun. Ei, ang bun kola. O, ni pukhiri ba kor kor smal tongoi phuli. Boroni kwrwi. Ah, ei, jang waising kang mari tonte. Kobor da, chikon chikon hai. Kom tere si. Turi ang bun, turi chamai. Turi ang bun na. Ang bun. Pukhiri malik rok buba am tei. Nung no miya ang khe nono mangkho. Wak bahan pai phuru nung no rang san tlang bwlasa. Da ko budi. Turi. Mangni bara ya kintu bar. Ba mak tham phuru am sin ta. Mangni yu du ba ang baba hinjana se. Ako bu gana ta saka. Bu ni gana. Aya. Tini mar khe lengkha. O jora romya nwng tha khna. Sang sung thanglai khe ya bisal pathor. Sachuma aswk bolong kuphung hok naikha. To su pairima mliya. Tamo romwi songkhe. Ar ni ko nok ni no phanto kaini kaitham beri mati khai rikha ta. Uff, o phanto beri mati mai sana le. O kubui no. Ang kubai bisal bai pathor ba sinor se jalna phai bele. Bong aro bisal chongni oro arom na hinwi nai. Chwrai o miya nwng thalai khe jar wng lai khe khe ba a peng lai nang lai khuna ta chwrai rong tong no kaisa a kaisa. Aro kharo thangwi nai mangni ma khamsuk twi hai di tang khe ba a amo pengiri wan nono. Do khe ar tu twi Twi phaisina, aro twi phaisina. Nono thani bo hwnwi sao borok. Oh, khe thangwi phaisina ko. Da ko. Himna sele ma hing to hata. Mangnwi no kintu ba. Da ko. He ma sotor ma nangjaba duk kotono. Kwlai sakchuk te. Kaham khe achukna ba. Tu. Tam bwkha kaham bai charnai tong bwkha hamya bai no. Ba, nwng tini chamani asa hamya wansuk haja. Nwng no bo buri phai gel hamba lang ba. Sala. O chamai hwnkhe yakung da dukhui maka hari kari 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 hari. Kobor da kha nwng. Nini bukhi na ang chanai asuk dik. Kare. Nai tong di nwng. Nwng nangkhe. Kwrwi ulo bui phan maganang dorop hari hari ri kwrwi ang nwng thedi ba sini pukhiri a kwrwi hari hari kari kari. Kobor da kha tei phungcha rwkha na ta. Mora nwng tabuk le phanang rwsinai tini khe tamo wngkha. Tabuk phanang rwsinai mendra sa. Ta nangjaba du. Hor thwngma sa kamala se. Biko ro biko. Ta phala phala nai tokha ba. O paper sibla. Oi hadi wngkha hadi kari kari. Ang nogo hwnjana ka. Tam sabo khe paper. Tam. Tam kikiri. O rangchak sibla bu. Rangchak. Boro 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 rangchak man tongse. Kubui da tamo. O kubui ni se. Agi phuruni omo dia rok kal khamu se pule. O rangchak sile hangke nangchak. O ma. Ginang ta khang tamle. O ma. Turi turi turi. Tamni. Hai. Ang sima no kang tlang ache. Nwng ma phano pukhir ke samni ba? Nini pukhire. Nini kitang bang jal busi tak mana belero. E hingga ke nono sa budi hinsa ba? Nwng no budi hinta kang ma khata. E hingga ke ang judi no jaga a koto ma kha ke ang ko nono bagla khumu da. Tani bak tong sa phajil turi. Tani. Ang sima no ka ba? Omo homan homan ma bangnai semiya. Bagya koni ang sima no ba? Koni. Nono sriya ta turi. Tamni ang nono wngkhe nwng tamni bagwi ani pukhiri jal bui ma ma ba tam nwng sim talang thanai hino. Ang se jal bui mano kang danai khe ha. Ani pukhiri hingke ani bo kisa tongo o jaga manani. Tamni. Jon kisa kisa bangnai nang khe. Bagya kuri ang se mano khe. Tamo. Hai nwng tamo rangchak ma ma be nwng sim talang thanai hino o jaga side se. Ang se mano kang talang khe. Hai phano to pukhiri to ani bole. Taro ta tang de, ta tang de. Tang kha tang kha sini. Ang bo tang te. Basala basala nwng basala. Tang kha sini. Tam nai sini. Ha tam nai nwng. Tam nwng. Hai tam thakla daga sini. Tam nwng kok beja beja sa sa. Ang sima nwng kang tlang hai ta. Nwng ma phan pukhir ta ani bole. Ah na sing ka bo. Tam khe ni rangchak no sa an pukhir si. An pukhir si nwng man hwnkhe khe o rangchak ani si na klai bole kok ba. Bak pa ming or kok sa da ang si jal ang si jal bui mana la bo. Ah ang khe bak pa nwng kha asu de ya da. Tam nwng awas da. Tam tam tam. Dolore bagna lain hari. Hari. Wah, nang man kota sikam le. O bungla. Tuko boro ano nogo phaidi sada ano phai telang phan hasi. Bono oro hui se bono taisa ma nainai. O asa hil gila khin tong se. Mono sogiti sogiti khe kwsa chai thang nang. Asa hil bai da. Nwng kha omo tamni buji ang kha ba nijin chamai titwi. Anin chaliya chamai, anin chaliya. Nari hindi dol khaksa. Betha chajan rangsa. Kola. Ma. Ha. Betha se. Hai ta nwng ma gunda sani galang thang bala sa. Ha, o ta kalang thangko. Ma. Muching tana kata. Tamo. Dal tisi la. O, moni song hai chinglai tong kham thung thangya. Musa bwswk ma sa rodi. Ang bab chai si samung tai si thanango. O ma ta sa dal lang jal buna hani bui riwi rangchak si mani risi bole. Tamo ma ko. Rangchak manu soi soi no. Ui da ro da rangchak tong tong nani. Ma. Rangchak manwi se chwng iko manu rwna nayangwi bulaima palaikha, o sini se sabjino biyang jin thangpai khe naila. Tu, nor bo kwnwi no musuk chubla gara. Ang biyang kwma nor bo khe mung jang sa chubla. Nor no kwnwi baksa di hinwi ba mwtar bo khini rwkhala direct khe bo. Nor tam swi rok khai Ma ko mai saklai ma hai walai tong ba. Thaka ta bini bo ko kharwi, akhe rangchak khar ta. Ang khe bo gwnang chakha tongmani. O mung chuti. Sajung chana naio. Se gwnang chabai khum teno ro. Twi. Norok tai bwswk khe rwsana nung mwtai. Kopal. Norok swkang nogo sama rok si mwtai rok khna khna. Mai mama. Da da ni ni. Ha tai mali agi nang a rangchak kharkha. No a swi hai walai tongwi tai bor tong sing ni he da ro. Dari. Dako. Ha jal jul misi khibi ta ama phone mai nala. Ala bai kisa pengi sai thang sini nogo mui thang ni mala. Kha bahai gwnang se khakam bwlwi. Phari. Yang ti thang, yang ti thang sini. Yang ti guru. Eh, juta ne da. Kobor juta bonjo kore da ko ha. Ba, norok bahai khe tini ama khe. Ang ba chen nong nogon hajira khaima tong hum di. Kwpal se hamle khe tai tam khaisina hwno. Kun sana kare haisi. Chwngba kobor hai khe. O rangchak chwngma kha khe nono haino 2-3 lakh se bagwi ri khamu. Hainse nwng chuwak nwng phuru kaka bo hwnkhe ba. Tom tom bo paina mujo tom tom paima khamu. Da chako. Nong manthai tong tini norok maya kha. Ako dai la kangkri. Nong kwpal kwswk kwrwi. Ako u baram borong ta sadu ulo khe bui khna khe naituk phai se o pukhir pukhir thang kana. O twi sarjaknai bai se sarwi ma nasinai. Kobor hai sarwi bai khe nasa bui paran borok a romna hinwi thang khe norok mayan mayang mano. Jal budi. Tini buma hai khe. Ako paran borong ta sadu. Saya ko. Bachwi pha ta sari bwrwi borok ni bukhuk le kwpla. Saya. Kana pukhir o jal bu di. Ang buna ringi ta. Hoi, biang kha, hai dai. Yang thako bro. Tamo? Bwkha kwlaiman han bangla phaima hin tongkha. Tamo man phikhe nahidi. Rangchak se rangchak. Boron ma mukha se. Ari ta sasiri. O Bishal bai pathor aro oboni segle bulai tonglaio. Ang borok semai sin twrwksa khosai khar phaikha. Ha, nokhe bahai khe haikhe rok to haise, ulo kok bang tonglai bwla. Ari tamo borok wanai tongba. Borok ano nukya ang khosamani. Ulo saimang kala sa. Ari saimang saimang wngano. Ang kha aswk borok chaya diba. Ang ombai rang rok ajigen na taibo bebsa rok khaiwi. Ulo borok chukya phuru khe borokno phirogwi rwani bagwi. Ha, Isor no khairok jak jak khna. Ha? Kwrwng din tong lakha. Omo agini amal ni yadi ba. Tak phalka ba hin 2-3 lakh manang. Om bai, bebsa rok tom tom rok phano pai chalogwi, rang khatiwi. Ang bo chugano borok chugana phuru khe borok je khon te chugya ang tong phuru bono rwno. Borok om tabuk manwi phalkang khe nwng song bong kok khna yadi ba. Biyang biyang ulta pulta ulta wansuk lai tongo. Borok tei sidari thangna anse pheno. Abono ulo saimang kok rok banglaini hwnta. Ari bangya. Ang oro bal khe rwno. Obo bui khwnao nwng aswk kok satonai kok yok tisai tonsiri. Da ko. Hin hin papa tisiri. Ha? Isor ong kha rwya khna. Tagle chwng hijang santi khe tongma kha. Tisiri khe thin. Tamo tom tom da paitong kho. Paigidi. Wah. Tamo chuwak nwng phuru bo tom tom painani samano pai de twi heter gane. Tei buini second hand rok na kana ma. Buja buini sal tong sab sama. Eh, buini rong chal tong khana. Wah, ka kaham bro se. Hari sing na lagi nang ke. Ntho ko, ndi. Bo nor tini biyang sa kani kina. Tam dar nwng tabo tom tom buini rok de sal to. Ta kobor na khe ang paina kha ble. Ha? Ang paina khe. O, nini dibo? Borok paina kha samo. Bisi balgya kho. Ang bo sima thak sinai oro chwrai rokni tuition talangnani reserve najak. Pajona tongo oro time sing tongkha. Khna khe ke nwng saring bai kunu ta songdi. Ang koko kharchi bahan twi phai nwng mosor simi huli ready khe tongdi. E kisa se bangla rok se khe black label wngna kisa se. Do tubdi da tubna kha ba. O khe mosor simi ready khe tong ta. Do da ko. Hwnkhe nwng phirok twi a rangchak dogan kisa habu sidi. Ba nwng bo usang se 30,000 ta rimani mobile bo usang se pairo 20,000 khai. Nor bo rang tongkhe tongna rwngya no. Ani bagwi diba nini bagwi se. O, nwng buphuru ogo thangwi tagri tong sani bagwi ba no? Ang simi kang thang khe kun mwchango hai da nini khe totra khali khali. Aw je nini buji mena ko roho ta rang khe ba. Ode kabujak se aphuru tai ode simi se ridi tabo. O, tini mano hwno? Bwswk kabujak aphuru? Aphuru 20 kabujak, oro 10 tongo. 10 tongo? Hwnkhe ang mosma thangnai. Masala ready khe tong ta do. Dodo. Dong ko suno samung khaima jora tuni risidi. Are norok bujiya time sing tongkha chwrai. Ore jora se. Tuition time bong selam na nango. Ni ore jora se. Kisa si, kisa, kisa. Him thang sidi hulo rogo kadi. Ba. Buni time biji phuru kobor bo. Bo tom tom changma bai le baki aswk rang lipsa khacha khano. Ha, abon ta. Hajing se saoka, black ni label chuwak sengna phu, black label chuwak. Om tam black label chuwak abo. Hei mwlang swngu, swkango sin dolo hai phuru swngno jono kapsa kharimani, o 5000 dam, yobono black label. O, 5000 dam? O, ma, bo, bahai khe black label chuwak bai, 5000 khe pai, nwng nai tongkha se, tom chalong bai bo. Obono wanai tongkha ta ang bo. Hingke chwngbo tom tom chang lai lisi hingke. Hei, kobor dang kha. Nang kha ang kosor thine raji tong tamo tom tom le chalok ya aswk lachimi sinja. Bo tom tom tamo khe pai khna ba. Bondo nai pai khna, bondo nawi. Hai nwng khna. Hingke bo omswk bai se. Ha? Attitude, attitude kok koto koto rangchakni mala rok hwnwi kok sai tongo. Painani tipu. Bo tei koyekdin hingke swng bai samung khaima tong phai nai tongla nwng. Koyekdin hingke bi da? Swng bo samung nangkhe para bising bising ri thaklubui khai tongo do. Taphano tom tom lo chalok ya chamai. Hau, hindia ko. Hari. Koyekdin bi da he da. Hau.